Croeso I Teganau. Rydw i'n cael wneud y Rubik's, mae'n gallu troi mewn I pethau heblaw am ti fel prynu pethau arall. Ti'n gallu... Dwi ddim yn gallu... Myni. Creu petriol. Oes moyn siocled Ti yn gael creu sgwar a triongl. Dwi'n gael wneud y triongl yna. Dwi'n anghofio sut I wneud e. Dwi'n trio eto. Dwi'n trio creu triongl, ond mae pethau arall yn troi. Dwi angen troi wel, dwi'n creu diamonds. O, dwi'n wneud e nawr. Fi yn fwy'n gweithio. Ble dwi wedi bod yn wneud e fel y mwyaf, mae'n iawn I creu e, ond ble dwi ddim wedi bod yn fel symud e fel hyn, bydd fe'n edrych fel fydd y peth jyst ddim yn gallu symud, ond bydd yn gallu symud fyna, ond dwi ddim wedi bod yn wneud e lot fyna. Mae gen I transformer a mae'n gallu wneud hyn. Wedyn, dwi allan I hyn. Dwi'n cael pen crocodile sy'n gallu creu pobl bod yn ofnus a mae'n gallu wneud hyn. Os y camera yn fyna, ti angen edrych camera. Edrych camera fyna. Edrych camera. Ti'n gael creu mewn I fel pêl a pethau. A ti'n gael chwarae a taflu a pethau, ond hwnna'n just beth mae'n wneud, a ti'n gael creu mewn I ci, beth ar. Acos y triongl, dwi'n gael wneud triongl nawr. Bydd yn gael wneud yna. Beth yw enw'r tegan? Enw'r crocodile? Croci. Beth ydy'r tegan yn gwneud? Mae'n gallu bwyta. Ac un diwrnod, roedd fi'n rhoi bwyd I eryfen bwyta pêl. Ydy'r tegan yn gallu fel symud ar un bumblebee, achos pan ti'n troi mewn I car, pan mae'n car, ti'n gallu fel iawn hwnna mewn i'r ffordd. So ydy hynna actually gael wneud
trin yn car. Mae ddim yn car o edrych. Mae wedi fel... Aw. Dymi. Mae'n car nawr. Ble wyt ti wedi cael rwy fi'n cael e am Nadolig. Rwyf yn pan rwy fi'n mynd i y tŷ y nain fi. Rwyf y nain arall fi di prynu un am fi. A hi di fel dweud sut i creu pethau. Ond ro'n yn pan rwy fi'n cael e. A rwy fi ddim yn fel deall beth rwy fi'n dweud ac rwy fi ddim yn gwybod beth rwy fi'n gallu wneud. A pan rwy fi'n cael am Nadolig, rwy fi'n gallu troi mewn i triongl. Nawr dwi anghofio sut. Ti angen fel troi chi un fel hwnna a un yr un peth ond lawr ar y... Ie, ti angen ymarfer. Dwi ddim yn chwaer gyda un lot, so dwi ddim yn gael fel ymarfer lot. A dwi ddim yn gwybod sut i wneud lot o siapiau. Ond mae'n iawn i fel creu pethau i ddim prynu pethau. A mae'n ffynhwylus. Ble geddwch chi'n tegan o a pwy oedd ti'n cael o? The guy o Sainsbury's. Ie, ond ble... a pwy sydd wedi prynu am ti? Mam. Okay. Mae'n gallu newid. Mae Bumblebee o Falcon Stars last night. Dwi'n going to creu Cobra na. Ond y wedi? Dwi wedi creu Cobra mas o un a mae yn edrych yn cool, ond yr un mwyaf dwi'n hoffi yw pêl ar y ci. Achos dwi'n yn gwybod sut creu y ci, ond i fi'n gweld nawr. Maybe just dominate him. Pwy oedd yn rhoi ti y tegan? Nain fi. Achos roedd hi'n hoffi rhoi fi pethau a hi'n rhoi fi pethau cool am Nadolig. So bydd dwi'n cael fel volcano sy'n cael erupto o pethau a nhw'n dda iawn. Ond hwnna'n un o'r rai dwi'n hoffi y mwyaf neud yr Rubik's, dwi'n gadw ia. O beth ydy'r tegan gael fel symud? Dwi'n gwybod mae'n gael symud ceg, ond ydy yn gael fel symud o rhywbeth bach. Wel, hwnna'n symud. Hwnna. Ci. Hwyl dda.